Laeta, Tacitus, Historiae, liber secundus, capitulum 11. Laeta interim Othoni principia belli motis ad imperium eius et Dalmatia Pannoniaque exercitibus. Fuere quattuor legiones, e quibus bina milia praemissa, ipsae modicis inter valles sequebantur, septima a Galba conscripta, veteranae undecima ac tertia decima et praecipui fama quarta decumani rebellione Britanniae compressa. Addiderat gloriam Nero eligendo ut potissimos, unde longa illis erga Neronem fides et erecta in Othonem studia. Sed quo plus virium ac roboris e fiducia tarditas inerat. Agmen legionum alae cohortesque praeveniebant, et ex ipsa urbe aut spernenda manus quinque praetoriae cohortes et equitum vexilla cum legione prima, ac, deforme hi super auxilium, 2000 gladiatorum, sed per civilia arma etiam severis ducibus usurpatum. His copiis rectur additus Annius Gallus, cum Vestricius Spurinna, ad occupandos Padi ripa praemissus, quoniam prima consiliorum frustra ceciderant, transgressu iam Alpis Caecina, quem isti intra Gallias posse speraverat. Ipsum Othonem comitabantur speculatorum lecta corpora cum ceteris praetoriis cohortibus, veterani e praetorio, classicorum ingens numerus, nec illis egne aut corruptum luxu iter, sed lorica ferrea usus est et antesigna pedes ire, horridus, incomptus famaeque dissimilis. Blandiebatur coeptis fortunae, possessa per mare et navis maiore Italiae parte penitus usque ad initium maritimarum Alpium, quibus temptandis adgrediendaeque provinciae Narbonensi Suedium Clementem Antonium Novellum Aemilium Pacenses duces dederat. Sed Pacensis per licentiam militum vinctus, Antonio Novello nulla auctoritas. Suedius Clemens ambitioso imperio regebat, ut adversus modestiam disciplinae corruptus, ita proeliorum avidus. Non Italia adiri nec loca sedesque patriae videbantur, tamquam externa litora et urbes hostium urere, vastare, rapere eo atrocius quod nihil usquam provisum adversum metus. Non Italia adiri nec loca sedesque patriae videbantur, tamquam externa litora et urbes hostium urere, vastare, rapere eo atrocius quod nihil usquam provisum adversus metus. Pleni agri, apertae domus, occursantes domini iuxta coniuges et liberus securitate pacis et belli malu circumveniebantur. Maritimas tum Alpis tenebat procurator Marius Maturus. His concita gente nec dees iuventus arcere provinciae finibus Othonianos intendit, sed primo impetu ut caesi disectique montani, ut quibus temere collectis non castra, non ducem noscitantibus, neque in victoria decus esset neque in fuga flagitium. Irritatus eo proelio Othonis miles vertit iras in municipium Albintimilium. Quippe in acie nihil praedae, inopes agrestes et vilia arma, nec capi poterant, pernix genus et nari locorum, sed calamitatibus insontium expleta avaritia. Auxit invidiam praeclaro exemplo femina Ligus, quae filio abdito, cum simul pecuniam occultari milites credidissent, eoque per cruciatos interrogarent ubi filium occuleret, uterum ostendens latere respondit, nec ullis deinde terroribus aut morte constantiam vocis egregiae mutavit. Uterum ostendens latere respondit. Uterum ostendens latere respondit. Uterum ostendens latere respondit, nec ullis deinde terroribus aut morte constantiam vocis egregiae mutavit. In minere provinciae Narbonensi in verba Vitelli adactae classe motonis trepidi nuntii Fabio Valenti attulere, aderant legati coloniarum auxilium orantes. Duas Tungronum cohortis quattuor equitum turmas universam Trevirorum alam cum Iulio Classico praefectum misit, e quibus pars in colonia Foro Iuliensi cretenta, ne omnibus copiis in terrestre iter versis vacua mari classis acceleraret. 12 equitum turmae et lecti cohortibus adversum hostem, adversus hostem iere, quibus adiuncta Ligurum cohors vetus loci auxilium et 50 Pannoni nondum sub signis. Nec mora proelio, sed Dacis ita instructa ut pars Classicorum mixtis paganis in collis mari propinquus exsurgeret, quantum inter collis ac litus aequi loci Petronianus miles expleret, in ipso mari ut adnexa classis et pugnae parata conversa et minaci fronte praetenderetur. Vitelliani, quibus minor peditum vis, inequiterobur Alpinos promixis iugis cohortis densis ordinibus post equitem locant. Trevirorum turmae obtulere se hostem incaute, cum exciperet contra veteranus miles, simul a latere saxis urgeret, apta ad iacendum etiam paganorum manus, qui sparsi inter milites strenui ignavique in victoria idem audebant, additus perculsis terror invecta in terga pugnantium classe, ita undique clausi deletaeque omnes copiae forent, ni victoriam exercitum attinuisse obscurum noctis, obtentui fugientibus. Nec Vitelliani quamquam victi quievere, accitis auxiliis securum hostem ac successu rerum socordius agentem invadunt. Caesi vigiles perrupta castra trepidatum apud navis, donec Sidente paulatim metu occupatu iuxta colle defensi mox inrupere. Atrox ibi caedes, ut Tungrarum cohortium praefecti sustentata diu acie telis obruuntur. Ne Othonianis quidem incruenta victoria fuit, quorum improvide secutus conversi equites circumvenerunt. Ac veluc pactis indutiis, ne hinc classis inde aeque subitam formidinem inferrent, Vitelliani retro Antipolim Narbonensi Galliae municipium, Othoniani Albigaunum interioris Liguriae revertere. Corsicam ac Sardiniam ceterasque proximi maris insulas fama victricis classis in partibus Othonis tenuit, sed Corsicam prope adflixit Decumi Pacari procuratoris temeritas, tanta mole belli nihil in summam pro futura, ipsi exitiosa. Namque Othonis odio iuvare Vitellium Corsorum viribus statuit, inani auxilio etiam si provenisset. Vocatis principibus insulae consilium aperit, et contra dicere ausos Claudium Pyrrhicum hierarchum Liburnicarum ibi navium, Quintum certum equitem Romanum interficit iubet. Quorum morte exterriti qui aderant simul ignara et alieni metus socia imperitorum turba in verba Vitelli iuravere. Sed ubi dilectum agere pacarius et inconditos hominos fatigare militiae muneribus occepit, laborem insolitum operosi, infirmitatem suam reputabant, insulam esse quam incolerent. Et longe Germaniam virisque legionum, direptos vastatosque classe etiam quos cohortes alaeque protegerent. Et aversi repente animi nec tamen aperta vi, aptum tempus insidiis legere. Digressis qui pacarium frequentabant, nudus et auxilii inops balaenis interficitur. Trucidati et comites. Capita aut hostium ipsi interfectores ad Othonem tollere, neque eos aut Otho praemio adfecit aut punit Vitellius, in multa conluvie rerum maioribus flagitiis permixtos. Aperuerat iam Italiam bellumque transmiserat, ut supra memoravimus, ala Siliana, nullo apud quemquam Othonis favore, nec quia Vitelli mallent, sed longa pax ad omne servitium fregerat facilis occupantibus et melioribus incuriosos. Florentissimum Italiae latus, quantum iter inter Padum Alpisque camporum et Urbium armis Vitelli, namque et praemisse acecinaque hortes advenerant, tenebatur. Capta Pannoniorum cohors apud Cremonam, intercepti 100 equites ac 1000 classici inter Placentiam Ticinumque. Quo successus Vitellianus miles non iam flumina aut ripis arcebatur, irritabat quin etiam Batavos Transrhenanosque Padus ipse, quem repente contra Placentiam transgressi, raptis quibusdam exploratoribus, ita ceteros terruere, ut adesse omnem caecinae exercitum trepidi ac falsi nuntiarent. Certum erat spurinnae, is enim Placentiam obtinebat, necdum venisse caecinam et, si propinquaret, coercere ita munimenta militem nec tris praetorias cohortis et 1000 vexillarios cum paucis equitibus veterano exercitui obicere. Sed indomitus miles et bellum ignarus, correptis signis vexillisque ruere et retinenti duci tela intentare, spretis centurionibus tribunisque. Quin prodio Othonem et accitum caecinam clamitabant. Fit temeritatis alienae comes spurinna, primo coactus, mox velle simulans, quo plus auctoritatis inesset, quosi illis sii seditio mitesceret. Postquam in conspectu Padus et nox adpetebat vallari castra placuit. Is labor urbano militi insolitus contundit animos. Tum vetustissimus quisque castigare credulitatem suam, metum ac discrimen ostendere, si cum exercitu caecina patentibus campis tam paucas cohortis circumfudisset. Iamque totis castris modesti sermones et inserentibus se centurionibus tribunisque laudari providentia ducis, quod coloniam virium et opum validam robur ac sedem bello legisset, ipse postremo spurinna non tam culpam exprobrans quam rationem ostendens rerictis exploratoribus ceteros Placentiam reduxit, minus turbidus et imperia accipientis. Solidati muri, propugnacula addita, auctae turres, provisa parataque non arma modo, sed obsequium et parendi amor, quod solum illis partibus defuit, cum virtutis aut paeniteret. caecina, velut relicta post Alpis saevitia ac licentia, modesto agmine per Italiam incessit. Ornatum ipsius municitia et coloniae in superbiam trahebant, quod versicoloris agulo brachas indutus togatus adloqueretur. Ornatum ipsius municipiae et coloniae in superbiam trahebant, quod versicoloris agulo brachas barbarorum tegmen indutus togatus adloqueretur. Uxorem quoque eius Saluminam, quamquam nullius iniuriam insignis aequo ostroque veheretur, tamquam laesi gravabantur. Insita mortalibus natura recente maiorum felicitatem acribus oculis introspicere modumque fortunae a nullis magis exigere quam quos in aequo viderunt. Uxorem quoque eius Saluminam, quamquam nullius iniuriam insignis aequo ostroque veheretur, quamquam nullius iniuriam insignis aequo ostroque veheretur, tamquam laesi gravabantur. Insita mortalibus natura recente maiorum felicitatem acribus oculis introspicere modumque fortunae a nullis magis exigere quam quos in aequo viderunt. Caecina Padum transgressus tentata Othonianorum fide per conloquium et promissa, isdem petitus, postquam pax et concordia speciosis et inritis nominibus iactata sunt, consilia curasque in oppugnationem Placentiae magno terrore vertit, gnarus ut initia belli provenissent famam in caetera fore. Sed primus dies impetu magis quam veterani exercitus artibus transactus, aperti incautique murus subiere cibo vinoque praegraves. In eo certamine pulcherrimum amphitheatri opus, situm extra murus conflagravit, sive ab oppugnatoribus incensum, dum faces et gladis et missilem ignem in obsessos iaculantur, sive ab obsessis, dum regerunt. Municipale vulgus, pronum ad suspiciones, fraude inlata ignis alimenta credidit, a quibusdam ex vicinis colonis invidia et aemulatione, quod nulla in Italia moles tam capax foret. Quocunque casu accidit, dum atrociora metuebantur, in levi habitum reddita securitate, tamquam nihil gravius pati potuissent, maerebant. Ceterum multo suorum cruore pulsus caecina et nox parandis operibus absumpta. Vitelliani pluteos cratisque et vineas subfodiendis muris protegendisque oppugnatoribus, Othoniani sudis et immensas lapidum et plumbi aerisque molis perfringendis obruendisque hostibus expediunt. Utrimque pudor, utrimque gloria et diversae exhortationes hinc legionum et Germanici exercitus robur, inde urbanae militiae et praetoriarum cohortium decus attollentium. Illi ut Segnem et Desidem et circo ac theatris corruptum militem, hi peregrinum et externum increpabant. Simul Othonem ac Vitellium celebrantes culpantesve uberioribus inter se probris quam laudibus stimulabantur. Mixtum orto die plena propugnatoribus moenia, fulgentes armis virisque campi, densum legionum agmen, sparsa auxiliorum manus altiora murorum sagittis aut saxis incessere neglecta aut aevo fluxa comminus adgredi. Ingerunt desuper Othoniani pila librato magis et certu ictu adversus temere subeuntis cohortis Germanorum, canthotruchi et more patrio nudis corporibus super umeros scuta quatientium. Legionarius pluteis et cratibus tectus subruit muros, instruit aggerem, molitur portas. Contra praetoriani dispositus adit ipsum molaris ingenti pondere ac fragore provolunt. Pars subeuntium obruti, pars confixi et exsangues aut laceri. Cum augeret stragem trepidatio eoque acrius e moenibus vulnerarentur, rediere infracta partium fama, et caecina pudore coeptae temere oppugnationis, ne inrisus ac vanos isdem castris adsideret, traiecto rursus Pado Cremonam petere intendit. Tradidere sese abeunti Turullius Cerialis cum compluribus classicis et Iulius Briganticus cum paucis equitum, hic praefectus alae in Batavis genitus, ille primipilaris et caecine aut alienus, quod ordines in Germania duxerat. Spurinna comperto itinere hostium defensam Placentiam quaeque acta et quid caecina pararet, Annium Gallum per litteras docet. Gallus legionem primam in auxilium Placentiae ducebat, diffisus paucitati cohortium ne longius obsidium et vim Germanici exercitus parum tolerarent. Ubi pulsum caecinam pergere Cremonam accepit, aegre coercitam legionem et pugnandi ardore usque ad seditionem progressam Bedriacis istit. Inter Veronam Cremonamque situs est vicus, duabus iam Romanis cladibus notus infaustusque. Isdem diebus a Martio Macro aut procul Cremona prospere pugnatum, namque promptus animi Martius transvectus navibus gladiatores in adversam Padi ripam repente effudit. Turbata ibi Vitellianorum auxilia et ceteris Cremonam fugientibus caesi qui restiterant, sed repressus vincentium impetus, ne novis subsidiis firmati hostes fortunam proelii mutarent. Suspectum id Othonianis fuit, omnia ducum facta prave aestimantibus, certatim ut quisque animi navus procas ore, Annium Gallum et Suetonium Paulinum et Marium Celsum, nam eos quoque Otho praefecerat, variis criminibus incessebant. Acerrima seditionum ac discordiae incitamenta, interfectores Galbae scelere et metu huec orbes miscere cuncta. Miscere cuncta, modo palam turbidis vocibus, modo occultis ad Othonem litteris. Qui unimum cuique credulus bonus metuens trepidabat, rebus prosperis incertus et inter adversa melior. Igitur Titianum fratrem accitum bello praeposuit. Interea Paulini et Celsi ducto res egregie gestae. Angebant caecinam nequaquam omnia coepta et senescens exercitus sui fama. pulsus placentia, caesis nuper auxiliis, etiam per concursum exploratorum crebra magis quam digna memoratu proelia inferior, propinquante Fabio valente, ne omne belli decus illuc concederet, reciperare gloriam avidius quam consultus properabat. At duodecimum a Cremona, locus Castorrum vocatur, ferocissimus auxiliarium imminentibus viae lucis occultus componit. Equites procedere longius iussi et irritato proelio sponte refugi festinationem sequentium elicere, donec insidiae cohererentur. Proditum id Othonianis ducibus et curam peditum Paulinus equitum celsus sumpsere. Tertiae decimae legionis vexillum, quattuor auxiliorum cohortes et 500 equites in sinistro locantur, aggerem viae tres praetoriae cohortes altis ordinibus obtinuere. Dextra fronte prima legio incessit cum duabus auxiliaribus cohortibus et 500 equitibus, super hos ex praetorio auxiliisque 1000 equites, cumulus prosperis aut subsidium laborantibus ducebantur. Antequam miscerentur acies, terga vertentibus Vitellianis celsus doli prudens repressit suos. Vitelliani temere exsurgentes cedente sensim celso longius secuti ultro in insidias praecipitantur. Nam a lateribus cohortes legionum adversa frons et subito discursu terga cinxerant equites. Signum pugnae non statim a Suetonio Paulino pediti datum. Cunctatur natura, et cui cauta potius consilia cum ratione, quam prospera ex casu placerent, compleri fossas, aperiri campum pandi aciem iubebat, satis cito incipi victoriam ratus, ubi provisum foret ne vincerentur. Ea cunctatione spatium Vitellianis datum in vinias nexu traductum, impeditas refugiendi, et modica silva adhaerebat, unde rursus ausi promptissimos praetorianorum equitum interfecere. Vulneratur rex Epiphanes, impetigre pro Othone pugnam ciens. Tum Othonianus pedes erupit, protrita hostium acie, versi in fugam etiam qui subveniebant, nam caecina non simul cohortis sed singulas acciverat, quae res in proelio trepidationem auxit. Cum dispersos nec usquam validos pavor fugientium abriperet. Orta et in castris seditio, quod non universi ducerentur, vinctus praefectus castrorum Iulius Gratus, tamquam fratri apud Othonem militanti proditionem ageret, cum fratrem eius Iulium Frontonem tribunum Othoniani sub eodem crimine vinxissent. Ceterum ea ubique formido fuit apud fugientis occursantis in acie pro vallo, ut deleri cum universo exercitu caecinam potuisse, ni Suetonius Paulinus receptui cecinisset, utrisque in partibus percrebruerit. Timuisse se Paulinus ferebat tantum insuper laboris atque itineris, ne Vitellianus miles recens e castris fessos adgrederetur et perculsis nullum retro subsidium foret. Apud paucos ea ducis ratio probata in vulgus adverso rumore fuit. aut proinde in damnum Vitellianus in metum compulit quam ad modestiam composuit. Nec solum apud Caechinam, cui culpam in militem conferebat seditione magis quam proelio paratum, Fabii quoque valentis copiae, iam enim Ticinum venerat, posito hostium contemptu et reciperandi decoris cupidine, reverentius et aequalius duci parebant. Gravis aliocum seditio exarserat quam altiore initio, neque enim rerum a Caecina gestarum ordinem interrumpi oportuerat, repetam. Cohortes Batavorum, quas bello Neronis a quarta decima regione digressas cum Britanniam peterent, audito Vitelli motu in civitate Lingonum Fabio valenti adiunctas rettulimus, superbe agebant, ut cuiusque legionis tentoria accessissent, coercitos a se Quartadecimanos, ablatam Neroni Italiam atque omnem belli fortunam in ipsorum manus itam iactantes. Contumeliosum it militibus acerbum duci, corrupta iurgiis aut rixis disciplina. Ad postremum valens e petulantia etiam perfidiam suspectabat. Igitur Muntio adlato pulsam Trevirorum alam Tungrosque a classe Othonis et Narbonensem Galliam circumiri simul cura socius tuendi et militari astu cohortis turbidas ac, si una forent, praevalidas dispergendi, partem Batavorum irem in subsidium iubet. Quod ubi auditum volgatumque mereere socii, fremere legiones, orbari se fortissimorum virorum auxilio, veteres illos et tot bellorum victores postquam in conspectu sit hostis, velut ex acie abduci. Si provincia, urbe et salute imperi potior sit, omnes illuc sequerentur, si in victoria sanitas sustentaculum, columem in Italia verteretur, non abrumpendo sub corporis validissimos artus. Haec ferociter iactando, postquam inmissis lictoribus valens coercere seditionem coeptabat, ipsum invadunt, saxa iaciunt, fugientem sequuntur. Spolia Galliarum et Viennensium aurum, pretia laborum suorum occultare clamitantes, direptis sarcinis tabernacula ducis ipsamque humum pilis et lanceis rimabantur. Nam valens servili veste apud decurionem equitum tegebatur. Tum Alfenus Varus, praefectus castrorum, deflagrante paulatim seditione addit consilium, vetitis obire vigilias centurionibus, omisso tubae sono, quo miles ad belli nummi acietur. Igitur torpere cuncti, circumspectare inter se attoniti, et id ipsum quod nemo regeret poventes, silentio, patientia, postremo precibus ac lacrimis veniam quaerebant. Ut vero deformis et flens et praeter spem incolumis valens processit, gaudium, miseratio, favor, versi in laetitiam, ut est vulgus utroque in modicum, laudantes gratantesque circumdatum aquilis signisque in tribunal ferunt. Ille, utili moderatione non supplicium cuiusquam poposcit, ac ne dissimulans suspectior foret, paucus incusavit, gnarus civilibus bellis plus militibus quam ducibus licere. Non Invenientibus castra apud Ticinum de adversa caecinae pugna ablatum, et prope renovata seditio tamquam fraude et cum rationibus valentis proelio defuissent. Nolle requiem, non expectare ducem, anteiri signa, urgere signiferos, rapido agmine caecinae iunguntur. Improspera valentis fama apud exercitum caecinae erat. Expositos se tanto pauciores integris hostium viribus quaerebantur, simul in suam excusationem et adventantium robur per adulationem attollentes, ne ut victi et ignavi despectarentur. Et quamquam plus virium prope duplicatus legionum auxiliorumque numerus erat valenti, studia tamen militum in caecinam inclinabant, super benignitatem animi, qua promptior habebatur, etiam vigore aetatis, proceritate corporis et quodam inani favore. Hinc aemulatio ducibus: caecina ut foedum ac maculosum, ille ut tumidum ac vanum inridebant, sed condito odio eandem utilitatem fovere. Crebris epistulis sine respectu veniae probra Othoni obiectantes, cum duces partium Othonis quamvis uberrima conviciorum in Vitellium materiam abstinerent. Abstinerent. Sane ante utriusque exitum, quo egregia moto famam Vitellius flagitiosissimam meruere, minus Vitellii ignavae voluptates quam Othonis flagrantissimae libidines timebantur. Addiderat huic terrorem atque odium caedes Galbae contra illi initium belli nemo imputabat. Vitellius ventre et gula sibi inhonestus, Otho luxu, saevitia, audacia rei publica exitiosior ducebatur. Exitiosior ducebatur. Coniunctis caecina ac valentis copiis nulla ultra penes Vitellianus mora quin totis viribus certarent, Otho consultavit trahri bellum an fortunam experiri placeret. Otho consultavit trahri bellum an fortuna expellire placeret. Tunc Suetonius Paulinus dignum fama sua ratus, qua nemo illa tempestate militaris rei callidior habebatur, de toto genere belli censere, festinnationem hostibus, moram ipsim utilem disseruit. Exercitum Vitelli universum advenisse, nec multum virium a tergo, quoniam Galliae tumeant et deserere Rheni ripam in rupturis tam infestis nationibus non conducat. Britannicum militem hoste et mari distineri, Hispanias armis non ita redundare, provinciam Narbonensem incursu classis et adverso proelio contremuisse, clausam Alpibus et nullo mari subsidio Transpadanam Italiam atque ipso transitu exercitus vastam, non frumentum usquam exercitui nec exercitum sine copiis retineri posse, iam Germanus, quod genus militum apud hostis atrocissimum sit, tracto in aestatem bello, fluxis corporibus mutationem soli caelique at toleraturus. Multa bella impetu ut valida per taedia et moras evanuisse, contra ipsis omnia opulenta et fida, Pannonia, Moesiam, Dalmatiam, Orientem cum integris exercitibus, Italiam et caput rerum urbem, senatumque et populum, nunquam obscura nomina, etiam si aliquando obrumbretur, publicas privatasque opes et immensam pecuniam, inter civilis discordia ferro validiorem, corpora militum aut Italiae sueta aut Aestibus. Obiacere flumem Padum tutas viris murisque urbis, equibus nullam hosti caesuram Placentiae defensione exploratum, proinde duceret bellum. Paucis diebus 14 legionem magna ipsa fama cum Moesicis copiis adfore, tum rursus deliberaturum et, si proelium placuisset, auctis viribus certaturos. Accedebat sententiae Paulini Marius Celsus, idem placere Annio Gallo, paucos ante dies lapsu equi adflicto, nisi qui consilium eius scitarentur rettulerant. Otho pronus ad decertandum, frater eius Titianus et praefectus praetori Proculus in peritia properantes fortunam et deos et numen Othonis adesse consiliis adfore conatibus testabantur, neu quis obviam irem sententia auderet, in adulationem concesserant. Postquam pugnari placitum interesse pugnae imperatorem an se poni melius fore dubitavere. Paulino et Celso iam non adversantibus ne principem obiectare periculis viderentur, idem ille deterioris consilii auctores perpulere ut Brixellum concederet, ac dubiis proeliorum exemptus summae rerum et imperi se ipsum reservaret. His primus dies Othonianas partis adflixit, namque et cum ipso praetoriarum cohortium et speculatorum equitumque valida manus discessit, et remanentium fractus animus, quando suspecti duces et Oco, cui uni apud militem fides, dum et ipse non nisi militibus credit, imperia ducum in incerto relinquerat. Nihil eorum Vitellianus fallebat, crebris ut in civili bello transfugis, et exploratores cura diversa scitandi sua non occultabant. Quieti intentique Caecina ac Valens, quando hostis imprudentia rueret, quod loco sapientia est, alienam stultitiam operiebantur, incoato ponte transitum padi simulantes adversum oppositam gladiatorum manum ac ne ipsorum miles segne otium tereret. Naves pari inter se spatio validis utrimque trabibus connexae adversum in flumen dirigebantur, iactis super ancoris quae firmitatem pontis continerent, sed ancorarum funes non extenti fluitabant, ut augescenti flumine inoffensus ordo navium attoleretur. Claudebat ponte imposita turris et in extremam navem educta, unde tormentis ac machinis hostes propulsarentur. Othoniani a ripa turrim struxerant saxaque et faces iaculabantur. Et erat insula amne medio, in quam gladiatores navibus molientes Germani nando praelabebantur. Ac forte pluris transgressos completis Liburnicis per promptissimos gladiatorum macer adgreditur. Sed neque ea constantia gladiatoribus ad proelia quae militibus, nec proinde nutantes e navibus quam stabili gradue ripa vulnera derigebant. Et cum variis trepidantium inclinationibus mixti remiges propugnatoresque turbarentur, desilire in vada ultro Germani, retentare puppis, scandere foros aut comminus mergere. Quae cuncta in oculis utriusque exercitus quanto laetiora Vitellianis, tanto acrius Othoniani causam auctoremque cladis detestabantur. Et proelium quidem abruptis quae supererant navibus fuga diremptum, macer ad exitium poscebatur, iamque vulneratum aeminus lancea strictis gladiis invaserant, cum intercursu tribunorum centurionumque protegitur, nec multo post Vestricius Spurinna iussu Othonis, relicto Placentiae modico praesidio, cum cohortibus subvenit. Dein Flavium Sabinum consulem designatum Otho rectorem copiis misit, quibus Macer praefuerat. Laeto milite ad mutationem ducum et ducibus ob crebra seditionem tam infestam militiam aspernantibus. Invenio apud quosdam auctores, pavore belli seu fastidio utriusque principis, quorum flagitia ac dedecus apertiori in dies fama noscebantur, dubitasse exercitus num posito certamine vel ipsi in medium consultarent vel senatui permitterent legere imperatorem, atque eo duces Othonianos spatium ac moras suasisse, praecipuas quae Paulini, quod vetustissimus consularium et militia clarus, gloriam nomenque Britannicis expeditionibus meruisset. Ego, ut concesserim apud paucos tacito voto quietem pro discordia, bonum et innocentem principem pro pessimis ac flagitiosissimis expetitum, ita neque Paulinum, qua prudentia fuit, sperasse corruptissimo saeculo tantam vulgi moderationem reor, ut qui pacem belli amore turbaverant, bellum pacis caritate deponerent, neque aut exercitus linguis moribusque dissonos in hunc consensum potuisse coalescere, aut legatos ac duces magna ex parte luxus egestatis scelerum sibi conscios nisi pollutum obstrictumque meritis suis principem passuros. Vetus ac iam pridem insita mortalibus potentiae cupido, cum imperii magnitudine adolevit erupitque. Nam rebus modicis aequalitas facile habebatur, sed ubi sub acto orbe et aemulis urbibus regibusve excisis securas opes concupiscere vacuum fuit, prima inter patres plebemque certamina exarsere. Modo turbulenti tribuni, modo consules praevalidi, et in urbe ac foro temptamenta civilium bellorum. Mox e plebe infima Caius Marius et nobilium saevissimus Lucius Sylla victam armis libertatem in dominationem verterunt, post quos Gnaeus Pompeius occultior non melior et nunquam postea nisi de principatu quaesitum. Non discessere ab armis in Pharsalia ac Philippis civium legiones, nedum Othonis ac Vitellii exercitus sponte posituri bellum fuerint, eadem illos deum ira, eadem hominum rabies, eadem scelerum causae in discordiam egere. Eadem scelerum causae in discordiam egere, quod singulis velut ictibus transacta sunt bella, ignavia principum factum est. Sed me veterum novorumque morum reputatio longus tulit, nunc ad rerum ordinem venio.